Kayang budaya Bali né. Paduang tiban uyah kuping. Jani maan seseng kéné bet. Yén kamatur malu kén semetoné sareng sami. Iring nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Wéh, adi luksana. Sing manunas ica. Sareng sami, nunas ica, ngiring, ngiring. Om Swastiastu. Ah, suksma banget puniki, suksma banget. Ah, yang déwék. Mapan natakan badan kalapak pretiwi. Panganutin. Pangidang ngatepin pertiwi kalawan akasané. Apan sesuunan ané prasida ngatepin pertiwi kalawan akasa mapan yén suba pinaka bapa kalawan ibu. Idang lantas nganggo kasuburan. Tuh, awinan déwék demen. Tuh. Ah, jangan itu, ané jalan ini déwék. Didian déwék ngredep ngelah. Ora nang jantuk kéné ijo lakune. Héh, jantuk. Nah, cekerang, cekerang, ibané kal pesu pama Cina téh. Jero Wayan. Jero Wayan. Dadi meneng Jero Wayan, tan masaut tiang mataken, Jero Wayan. Gesah, gesah, tumbén kéné tuh duang tiban sing maan tuh. Tan ja gesah, ada nika ja bongol, ada Jero Wayan, tan masaut. Bongol, orang nyelek-nyelekan di depan umum, jantuk nih. Saja, ngaten muni tiang gelur-gelur, ngaten dini tan saut Jero Wayan. Para tukang kendangé truna, pasti to seledet-seledet jantuk kok. Ya, gelek-gelekan ati, diri tiang-tiang nyeledet tukang kendang. Menyelek apa adané kuburan nang dini tuh. Dan ada tiang nyelekan. Jero Wayan. Men, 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 kénkén. Tiang kal medal puniki sampun siaga niki. Wéh, suba. Suba sajeroné né jantuk lakar medal, wéh. Makejang suba, pupur suba. Nggih, mangkin jantuk suba tiang kal ngeléh sandal, ida dé jang tiang pasing utang né bos nggih. Né ibu-ibu PKK sandal, nyaga niki. Lah, dia ketawa. Wah, jantuk. Cara raos jantuk kéto. Iraga di Bali sing suud-suud ané madan yadnya. dadi, ban sing kéto. Di tenun ia idup pelihara, ané madan rerama. Sing genah kéto méméné. Tetujoné lantas tunas ida ring Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Pang sing lantas wong guminé. Pang nyak lantas guminé geti, pajalané lantas sekala niskala, cara jani lantas gering agungé. Sekalané iraga tetep harus mengikuti protokol kesehatan sing kéto. Pinaka nganggo masker, patut vaksin. Niskalané cara raos méméné mara sing suud-suud lantas nunas ica ring Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Saja, saja cara raos méméné pang nyak saja rahayu ajak. Jag 35, angki-angkiang Jero Wayan. Men 35 kénkén. Jag ngangsur ngaten Jero Wayan, tepuk tiang napi peteng-peteng di tengah Jero Wayan. Lah, uyak lampu surut gitu. Aduh. Jero Wayan di jani ki dangin tapi daun. Dangin lah. Oh, dangin dah niki. Oh. Aduh, Jero Wayan, kalih-kalih Jero Wayan, yén tiang muni tiang jegég tiang, ampun nikang jantuk tiang. Jantuk kan ranang maman demen tuh. Tapi nika jantuk, eh. Apa tuh? Jaon. Muni jegég tiang jantuk nikang Jero Wayan niki. Jantuk itu jaon. Ayu. Jaon titik-titik tuh. Ada. Dah milah baca kita-kita nikahan kilah jani ini niki alit-alit semeton. Itu. Jero Wayan. Men, men, men. Yén ampun tiang medal kéné ten dadi joang gendingin tiang genti. Oh, musim gending maman nih. Kénkén ten biasa Jero Wayan ngerayu tiang punapi jantuk medaging napi ten. Oh, misi kang ngerayu berenang. Tuh, kénkén dék gending nih tumben-tumben ngejah batis. Muni duang tiban, ngatan senten pesu, ngatan kénkén uyak iluh. Aduh. Sing boyo mangorahan, sing ampel pupune liu. Sapa Jero Wayan bina? Walian bina. Sing kaya mangorahang, tiing ngamel, tiing ngamel bukuné liu. Bali ayo bali ara. Bali ayo bali ara. Buleleng Ngurahati. Jantuk. Jantuk. Jogéd ayo jogéd kontél. Jogéd ayo jogéd kontél tubuné liu. Bok né bok barak. Bok, bok barak, tuang pati. Wayan ning tumibian jantuk né bok barak, jelék sajan duén Wayan, ki gelah Wayané. Yé. Orang jegég. Mesekan karuan jegég, yang niki orang Wayan. Bok né barak karo jani to liu. Liu truni-truni to, céwék-céwék, bok né bok barak. Ngetrén karo jani maksud mamané to. Iya, bok né barak ulian nyuun bata napi kéngkén? Hah? Ada mesemir karo jani. Mesemir. Jadi dauhné yang mesemir. Wayan. Wayan. Né pamucuk bawasan. Man, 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 apa bin ada tuangan. Péméné tekén mama. Ngada dini maring Bali. Ah, seratan ini raga lantas. Dini di Bali kulina men kénkén patut. Suka lila nerasaya. Man, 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 dijo, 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 dijo. Nepuk jani garing agung. Wéh, saja jantung. Saja, saja cara baos. Tuang tiban iraga suba lantas. Kakenen ané madan gering agung. Saja, saja. Kénkén jani ban wadaya. Jalan-jalan jani méméné kéto masih pada semeton sareng sami. Ngiring, ngiring, mawingking, mawingking. Ngenayang rereh pamargi punapi patut iraga. Mangrastiti nang lo melana kagelaran. Saja, saja, méméné. Mara saja maman masih inget karo raos méméné. Di Bali suba kawetah ané madan. Di Adnya Panangguk Prana. Tunas ija lantas ida sesuunan dalem. Mangda ida sing. Tuh lantas mawinan di sajeroning kanggon désa ada jejaron lantas. Pangda sida somya ané madan pada gita. Matur pisan nika Wayan. Mapan wénten iraga ring jagat Bali, Bali ngaraning wali, wali ngaraning yadnya. Di Bali tan lepas kadi ngluir bebanten yadnya. Mapan wénten iraga manggon sakadi mangkin gering agung komunitas napi mangkuasaan nika. Patut iraga ngresiki mapan Ida sané ngardi jagat, Ida sané mangkut makasami. Nah, rikalan mangkin ngiring dabdaban yadnyané patut iraga nangluk mrana. Dija ja patut ring perempatan ngadakang caru. Mrika mrajan, kénten patut iraga Wayan. Patut masih ngrastiti ring sesuunan sing kéto. Nggih, kénten Jero Wayan, mangda nénten kasépang, mangda nénten dadang, mangkin pamargi kita. Duh, buka temah bawang. Jalan yadnyané ing kéné. Jalan, jalan, méméné, méméné, mapan lantas ada karya sajeroning pura Sang Kahyangan. Ané mabekas dini di tengah ing bumi Bali. Nggih, kénten sampun Jero Wayan, durus-durus pamargi, dabdab yadnya titiang mangkin. Jalan, lanturang yadnyané di pura ring jagat. Inggih asapunika sinampura sareng sami wénten minabatu.